Tere päevast! Narva Eesti seltsipoole pöördusid politsei, piirivalve ja päästeameti töötajad ettepanekuga korraldada ühine kadripäev. Selle tähistamise koos rõõmsa ja kasulise õppega. Seltsijuhustus nõustus siis ettepanekuga ning järgvalt võitegi näha ja kuulda, kas sellest ettevõtmisest asja ka sai. Head vaatamist ja kuulamist! Vahe peab olema ühes mitmes teisine. Üks kord jääb sinna istud ja mõidan üks kord, teine, kolmas ja erinevalt. 50 minuutit. 10 minuutit. Ja siis vaida kõrgem Thank you.
liiklus ja liikleja. Mis asi see on? Kes see on? Liikleja on isik, kes osaleb liikluses. Kas jalakäijana, jalgratturina, autojuhina, mopeedijuhina, ruuluiskudega sõidan, ma olen ka liikleja. Kui ma sõidan ratastoolis, siis ma olen ka liikleja. Ja ma ei tea, kas ma üllatan teid või ei üllata, aga liiklusseaduse järgi eraldusribal, ütleme niimoodi, et eraldusribal olemine viimine on keelatud. Välja arvatud, kui seal on paigaldatud või mõeldud see ülekäigu raada aine. See on meil tunnad kisi asjad. Awesome.
alates 12 eurot kuni 40 eurot. Aga näiteks, kui teil on mingisugune piikumunti kokkusaamine, linnas ja politsei teatab teid kinni, ütleb, et kus te helikul on, ei ole, siis ja kui politsei teie joovad, sest ma liikul õhkn on viimasest liikult selline hea ja politsei seda tunne kohe ära, laseb teil puhul alkomeetrisse ja kui on tuvastatud joovad ja tal ei ole helikul, siis laadu näed, kui kuulema tunni 400 eurot. Nii et 40 eurot, kui sa oled kaine ilma helikulita, kui sa oled natukene joobes ilma helikulita, siis 400 eurot. A palju joobes? Ükskõik, kui palju joobes, sest esiteks joobeseisund on terviseseisund ja joobes liiklejaid ei tohiks olla meil ei linnas ega kuskil maantel. Sest joobes jalakäija võib oma joobel võttu kulkuda kapussile sõidude. Tähendab, kui joobes jooke lõpub. Kui sa oled märksil, siis me viin võtetame siis ristima ja kainelemisele. Sa tasutad pilli kohe. Juures pandud, nagu meil on ainult üks koht, kus on ilusti neoon silt, kus loeb sulle sekundeid. Eks ole? Lähed, sul on jäänud 20 sekundit, 30 või 10 või niimoodi. Tähendab, sul kaks asja. Jalakäija näeb, aha, tuli aeg kätte, ma enam ei jõua, jääb seisma. Autojuht täpselt samuti. Sõidab, ta näeb, et juba see aeg jõuab, ta enam kaasi peale ei vajuta, sellepärast, kas ta nüüd jõuab või jõuab, ta teab täpselt seda. Tähendab, kui palju ka me seda praamelt ei sõima, aga mina leian, et see peaks olema Eestis politsiaametil või sellest teametil. Maanteametil number üks, mis oleks täielikult ja see ei ole ju nii. Miks Narvas ei ole? Narvas on üks, ühes kohas on. Miks Narvas ei ole? Sina kuulub Keskerakond ja Narvas on Keskerakond võimu. Miks meil ei ole? Sellepärast, et võim on meil mitmesugune. Aga ma tänan teid tähelepanest ja oli väga tore teie ka tõrd teha ja aitäh, et mind välja kaotasid. Aga kaotasid edame siis. Elkurid ja lastel on üks huvitav asja, et noh, kui ma olen lapsed elkurid, kus üles ma minu lapsed on nii kusmased tuvad ise, et kuule mulle ei ole. Jälle tõsad ilusti elkuri välja, paned lapsele külge, saate selle lapsel kodud välja. Õhtul tuleb tagasi, laps tuleb tagasi, elkurid ei ole. Selles mõttes, et need elkurid kipuvad jah meil väga tihti kadu. Nii et meil on kodusel on väras pakk. Et see on nii nagu tikkuvastad, et enam ei osta nagu ühte karpi, vaid ostadki selle pakki. Nii on ka meil elkuriga, et ei osta nagu ühe, nii on ühte pakki. Sellest iga on ühtul häga. Aga nüüd veel üks tants. Ja siis räägi meil nii. Ja siis teeme juba võtsin ka lõud lauina meil ja siis teeme väikse sellise loosimise. Ja loosimisega on nüüd niimoodi, et kellel veel nimikirjas ei ole, et pange nimikirja, sellepärast, et selle nimikirja alusel me loosime. Ja et ei ole siis korruptsiooni, siis ministri ei ole meil Narva teile tunne. Kunagi ta elas Narvas, ütleme niimoodi, nüüd siis jälle Narvas, ma loodan, et elab Narvas. Aga noh, selles mõttes, et teid ei tunne, et siis ei ole korruptsiooni, mille ma ütleb teid konkreet. Kes siis meil seal loosilattas mängu lähevad. Aga siis jälle üks rikkusmäng. Ei midagi erilist, ei midagi keelulist. Kui suures eelisega, kui eelise mänguga, siis ma saan kahelda vahel vikla, siis selle mänguga mina kusta ei saa. Võtkeks. Ja nüüd palud nii sinna. Ja see on kooli siia. Jaa, võiks viikuda. Tere siis minu poolt ka, mina olen Denis Luštin, mina olen uus Narva päästekomanda meeskonnavanem, olen siin Narvas ametis olnud vähem kui üks kuu ja siis ma juba kogu kutsusin siin täna teie ees natuke meesima. Ja minule läheb ikka selles mõttes, et kui tuleb kus inimene kohe tulla, mulle midagi teha, tulkustutama.
Tallinnas ja siis kui ma Narva tulin, siis minu jaoks oligi see suur häda. Ma mõtlesin, et äkki ma hakkangi seda oma eesti keelt nagu unustama. Et siis ma homse päevaga kõik ei jõua teha. Kui ei tule palju, siis ma arvan, et ma ei jõua homse päevaga ära teha. Ja nüüd tõigin, selle asja nimi on siis, selle asja nimi on nõustamine. Ja kui teid kunagi edaspidi läheb vaja, jällegi nõustamist, siis... Peab olema, aga miks see peab olema? See on elu päästja. Jaa, just. Et see on elu ja kuidas ta siis nagu päästab elu? Ja niimoodi, et suitsuandur avastab tulekahju varasemas faagis on ju. Ja see tähendab seda, et kas kui te magate kodus näiteks, et siis te saate kuulata. Ja siis te saate kuulda, et suitsuandur piksub ja saate korteris välja minna näiteks. Juhul kui näiteks teid kodus ei ole midagi juhtub. Andur hakkab fiksuma, siis naabrid tuluvad. Samamoodi naabrid tuluvad, saavad eelistada, peste tarvi kutsuma. Ja miks on nii tähtis, et Andur oleks laes? Et kui me avastame tulekahju varakult, siis on esiteks on võimalik inimese päästa ja teiseks on võimalik tulekahju väga lihtsalt kustutada. Ja minu nagu sõnum oligi teile, et ma tahtsingi seda seletada, et miks seda nõutakse. Et väga tihti ma ei ütle, et teie seas on need inimesed, kes nii mõtlevad, aga ma olen küll nagu kohanud, et väga tihti mõeldakse, et jälle nagu midagi mõeldi välja, et selleks, et saaks inimesed rahmida. Palud öelge vene keeles ka, mis jaoksiga nimekirja on valmis. Sellepärast oli suur mõne jutte, et tõigi. Vabandus, vabandus. Jah, oleks võinud kohe. Ma edas kise, kui ka oi, liibu ka on jõud väiksid oma, nüüd ma loo. Liibu ka on nüüd na kiivõid nas столе, на шкафу, либо батарейку надо поменять. Мы ходим, консультируем каждые выходные пожарные части, с нашей пожарной части ребята ходят, консультируют. Если вы запишете туда, я завтра сам работаю. У меня смена завтра. Так. А у нас не стал работать. Не работает. Но вы все равно напишите. Я говорю, если будет много имен, то я думаю, я за завтра все не успею. Если не будет много, то мы завтра сделаем. Опять же, скажу так, по закону. По закону мы не имеем права вам менять батарейки, устанавливать датчики. По закону мы это право не имеем, потому что это узаконено, каждый собственник несет ответственность. Я готова, я не даю нару команду, ты вайт готова, я готова. Selles mõttes, et juba natuke seletan selle kogunostamise projekti lahti. See on siis selline suurem projekt, kus siis päästjad käivadki, just päästjad, käivad kodudes, küsivad, kuidas teil läheb, pööravad teie tähelepanu näiteks sellele, et teil see elektrijuhesal ei ole kõige parem, et teil see seinakontakt on natuke logisem, et tuleb see elektrikud välja kutsuta. Ehk siis nemad teevad läbi selle töö sellise mõnus nõustaja, eks sulle tuleb, räägib asjast, küsib, kuidas sul ahjuga lood on, kas sul on korstnad pühitud. Et see on nagu seda projektine eesmärk, mitte teid karistada, ega käsutada, ega kamada, aga just teid aidada. Et tõesti, võib-olla ma ei ole aru saanudki, et see, et mis seal halba on, et mul on pikendis ja veel üks pikendi läheb sinna. Minu jaoks ei ole seal midagi ju halba, aga tegelikult on. Ja võt need visi asju, need päästed räägivad. Aga jätku ma antun. Jah, jõus kõigi. Jah, ikka. Ma pärin olemas suitsu antunist koka jaoks. Mille? Koka tarvus. Ei ole, ei ole. Tähendab, kohe vastan miks pärast. Kus suitsu antunist oled tuppa kannud? 10 minutit peale seda, kui ma hakkan süüa tegema, vaata, nüüd ongi selline asi, et neid autonoomseid, ehk siis need, mis ainult sulle märk annavad, termoandurid ei ole. On kahte tükki andurid. Ühed on suitsuandurid, eks sellised nagu siin on, ja teised on need, mis reageerivad temperatuurile, suitsule ei reageeri. Aga kahjuks ei ole uus tarbed, kus neid toota. Mis on ainult selline, ainult sulle suunatud. Kui neid termoandurid pannakse üldiselt sellistesse kohtadesse, kus on ühekus äirikeskuse või turvafirmaga, et sinna pannakse pöördi. Aitäh! Tähendab, ma jään näida. Öelda panon, et tõusandurid, kui on nüüd kaasi ahjud ja väljad, paljud, et lapsed on saanud indu... Jaa, umbes oled sellest, see on järgmine teema, aga lõpetan on praegu
või tähendab jagame suitsuanduriga, kui lõpetame, siis räägime kinguandurist. Ma tahan näidata seda, et meil on siin erinevad olemas. On olemas sellised, nagu teil paljudel, ma saan aru kodus, kus on batarei sees, on ju.